Nasılsın Gülse? Bak oyun hamuru. Yeni oyun hamuru mu aldın? Hı. Tamam. Ama Tipa'dan aldım. Çipa'dan aldın. Hı. Tamam. Bir de senin burada Play-Doh Kitchen var değil mi? Hı. Mutfak setin var. Hı. Bununla daha önce de oynamıştık. Şimdi buradaki hamurlarımızı bitirdik. Çok uzun süre bize dayandı. Şimdi yeni aldık. Değil mi? Çünkü kurumaya başlamışlardı. Bunları bir açalım bakalım. Sonra sen evet, mutfağında bize bir şeyler pişir, tamam mı? Evet Gülse Hanım. Bize neler yapacaksınız? Çok güzel bir şey. Ne yapacaksın? Evet. Onu da kopardım. Tamam, yap bakalım. Çok olacak. Hı-hı. Bak onlarla bir şununla ne yapacağım? Ne yapacaksınız efendim? Bana bakabilir misin? Üzerinde yemek mi pişireceksiniz? İçine atabilir misin? Hani böyle tım yapıyor ya pişince. İlk önce meyveler yapayım. Hayır, üstünde bakayım. Meyveler mi vardı bunun? Wow. Evet. Balık da varmış. Evet. Değil mi bak? Balık da gözüküyor burada. Hayır o balık değil. Ne? Biliyor musun? Neydi o peki? Çok büyük bir şey. İlan. Kibar. İlan yemeği. Yılan yemeği. Ama yüzü olmayacak. Evet. Biz yılandan korkmuyoruz değil mi? Ben de korkmuyorum. Evet. Yılan güzel bir hayvan değil mi? İlan nasıl yapıyor? Nasıl yaptı? Göster bakayım. Arkadaşlara gösterir misin? Bak böyle. Bak mavi yapıyor. Mavi yılan. Sonra da turuncu yapacağım. Tamam. Renkleri birbirine karıştırmıyoruz, tamam mı? Tamam. Hamurları birbirine karıştırmayalım. Çok büyük yapacağım. Dur şunları böyle. Bak burada kalıplarım var. Bunları da yapabilirsin. Tamam mı? Bak burada tepsileri var. Aslında ben onu yapmıştım. Yapmış mıydın? Evet. Çok güzelmiş. Burada pasta da yapabilirsin, biliyorsun değil mi? Mesela bunu bir yapalım mı pasta? Bak böyle bak böyle yılan oluyor. Evet. Başka bir yılan yaptım. Çok güzel pasta oluyor bu ya. Beraber yapalım. Wow. Onu nasıl yapalım?